Reinhardsdóttur. Kannski ekki tíma gæðum. Það ekki friður eða? Það ekki friður, það veit það og það Það alltaf vinsælt sem maður í sambandi og hættur ágætt eða snýðast svona Það gerist í lista og maður fylgir eftir. Já. Ég heila í átsjá líka. Ég hef gert það sko. Fyrst að maður sé að reyna þetta. Setti sér fyrir ákveð. Fyrst og óvart. Alltaf að fara með heila líka. Ég væri til í að gera þetta bara. Ekki að þetta spila að hafa verið að reyna þetta sko. Bara svona, kasta bara 20.
Hís.
Halló. Jæja, þá klukkan nokkrar yfir 6 og við ætlum að fara að standa þessu hérna í Sjallanum, Akureyri Open 2024. Ég smá limbo hérna í spjölda, ég svona hérna þetta. Herri, ég ætla bara að byrja að taka öllu fyrir að skrá sig og taka þátt. Ég ætla að gera svona geggju skráning. Ég held að séu 154 keppendur sem hér í kvöld. Það full manna hjá kvöldunum, 128 kallar og ég held að séu 24 konur. Það var aðeins afstöðningur daginn ekki líkli, þannig að þetta er bara algjör veisla og smá svona praktísk atriði að fóru póstum og startói eitthvað réttur mót sem ekki alveg réttur en það er búið að laga það núna og núna er allir á konur á rétta staði með sína riðla. Eins og þannig sjáuð þá er búið að vinna ágætis vinnu hérna síðustu vikuna í að breyta Sjallanum í píluhöll eða sjallipalli eins og við köllum hann. Það búið að reyngu 36 spjöldum svona á víð og dreif húsið. Hérna eru flest spjöldin í aðalsalnum, svo eru 2 þannig á barnum, innstinni, það eru 4 spjöld niðri og svo eru held ég 13 eða 14 spjöld upp á dagsalnum og partinu þarna uppi. Ég ætla kannski ekki að hafa þetta svakalega langt hjá mér, ég ætla að fara þessi mótafyrirkomulagið, hvernig við ætlum að spila þetta er náttúrulega ganga svolítið snurr. Við erum ekki með þetta sem Íslandsmót eða meistaramót. Þetta er svona old school skemmtimót í bílukasti sem er náttúrulega bara geggjað og mjög skemmtilegt. Byrjum aðeins á körlunum, við erum þetta í 16 riðlum. Það eru 8 keppendur í hverjum riðli. Í riðlunum við ætlum að spila besta 5. Fyrrnefndur á riðlablaði velur coin toss. Ef hann vinnur það, þá byrjar hann leikinn og svo búlum við í oddaleik. Í póstinu sem kom frá mér núna á 15. spöldi þá stóðu 17 umferðir og svo búl en við ætlum að halda 15 umferðir og svo búl. Við erum aðeins stressaðar með tíma í gerð. Þannig breytum við í 15 umferðir og svo að búlaði leikurinn farast ekki þá. Efstu 4 keppendurnir í hverju riðli fara í A-keppni sem hefst klukkan 12:30 á morgun og neðstu 4 fara í forstabikarinn sem byrjar á sama tíma og morgun. Þannig að það eru 64 kallar sigur megin í hérna útslættinum. Þannig að það verður 9 og 4 hér á morgun. Já, konur, það eru 4 riðlar. Það var allar áfram í útslátt sem hefst líka klukkan 12:30 á morgun. Og það er sama fyrirkomulag hjá þeim og hjá körlunum. Besta 5, cointossið og 15 umferðir og búl. Í karnaflokki þá ætlum við að spila 3 umferðir í kvöld og svo í pása þá til morgun. En á körlunum, við glemdum saman, við spilum 5 umferðir í riðlinum og skiljum 2 umferðir eftir þangað til á morgun, milli klukkan 10 og 12. Þannig að ef 5 umferðir eru búnar, þá er bara pása og ef þið eru búin klukkan 10, þá bara fara á barinn og gleðið Dóra K. og horfið á gott pílukast eða haldið á að kasta á leikunum. Sko, á morgun, við erum svolítið svona frjáls á tíma í kvöld, við erum að spila til 11 klukkan, en á morgun þá verður allur dagurinn tímasettur og ég mun setja það inn á síðan okkar á Facebook annarkvort í kvöld eftir leikina eða strax í fyrramálinn, en riðlakeppnin eins og ég sagði byrjar klukkan 10 og hún er áætlað að hún verður búin klukkan 12. Þá kemur smá pása í hálftíma, við erum að setja upp útsláttinn og útsláttinn byrjar svo hálftíma seinna eða klukkan 11:30 og svo gengur við bara gott á kolli og svo kvöldið að þá er ótrúlega þess að það er 470 manns búin að bóka sér sæti hér í Sjallanum og ég mun að það var stund. Brjálu þarna. Þannig á annað kvöld, klukkan 7, þá eru 8 manna úrslit á körlum spiluð hér. Við færum eitt bílstand hingað upp og svo er það hérna
undanúrslitakörlum, úrslitakonum og svo úrslitakörlum. Kannski aðeins sjálfa. Það barinn, hann opinn, hann á allt þar, hann þarna barinn og svo einn bar á dáta líka og endilega bara fá að vera gott að drekka og svo alltaf veitingar líka. Það hægt að fá pilsur, samlokur, súkkulaðistykki, hleðslu og annað fjára og það þarna í horninu hægra megin við barinn. Ég held þessi svona góð með flest allt kannski aðeins eitt. Það eru vinningar mótsins. Heildarverðmæti vinninga 850.000 krónur sem náttúrulega bara geggjað. Verðlaunaféð 500.000 eða 500.000 krónur sem skiptist niður á topp 16 karla og topp 8 konur. Fyrir sigurvegara í A-gerði karla það 50.000 krónar gjafakort eða gjafabréf hjá Ferðaskrifstofu Akureyrar og 90.000 krónur í verðlaunaféð. Sama hjá konum og fyrir annarsætið þá gistingahópur GEA 1 nótt og 40.000 krónur í verðlaunaféð og svo í fórstabikarnum þá gisting á Sigló og 50.000 krónar gjafabréf hjá Múlaverð. Ég held að Dóri sé ekki sánum sem hann partí dýr Akureyrar og hann kann að halda góð partí eins og sést annað kvöld. Hann ætlaði að fylla sig að hann á 15. Hann vildi koma í einu á framfæri að hann vil ekki fá eina spurningu pílukast. Hann veit ekkert pílukast, þannig að hann vil helst ekki fá neina spurningar. En Arnarud, hún mótstjórinn á þau í dag, getur hann hjá barnum. Þannig ef einhverjar spurningar eru ef einhver óánægður, ef það eitthvað, að þá endilega bara fara til hennar. Og svo erum við ákveðið að fyrirliða í hverju riðli, þeir leita til þeirra og þeir fara svo til Örnu til að ræða málið frekar. En ég ætla samt sem áður að vona að það sé allir mættir til að skemmta sér bara vel og ég veit að það eru nokkur spjöld hér inni þar sem það þröngt í hokkínu og eitthvað svoleiðis. En ég ætla bara að biðla til ykkar að muna þetta bara skemmtimót og við ætlum að hafa hrikalega gaman hérna og við nefnum helst ekki einhverjum miklum ósættum. Þannig að það bara eins og það. Ég ætla að renna gegnum fyrirliðana í hverju riðli og svo þetta bara búinn. Fyrirliðarnir, þau lög sem ég segi, þeir mega að fara til Örnu og þar náðu sér í riðlablöð og penningar. Fyrir á konunum, í A-riðli það Sandra Dögg, í B-riðli það Ásdís, í C-riðli það Kolbrún, í D-riðli það Harpa Dögg. Hjá körlunum, í A-riðli það Fannar, B-riðli það Valli, C-riðli það Lúkas, D-riðli það Nonni Sæm, það Dalvík þess að, E-riðli Viðar Valdimarsson, F-riðli það Jóhannes, G-riðli það Matti, H-riðli Pétur Úrik, I-riðli Björn Andri, J-riðli Garðar-Gísli, K-riðli Hörður Ingi, F-riðli Júlíus Helgi, M-riðli Óskar, N Ragnar Hólm og Alex Máni og P Árni Ágúst. Þannig að við varum í Örnu og náðum ykkur í riðlablöð og penna og ég held að séu allir komin með að veit hvað riðlarnir sem eru. En svo einfallega þá A-riðlinn og stefnir 1 og 2, B-riðlinn á 3 og 4 og svo gengur þetta bara koll við sjálfan og neðstu riðlarnir eru á jarðhæðinni. En annars er ég bara að skrifa og gangi ykkur öllum virkilega vel.
og eitthvað bara einn.
Þetta var rétt. Ég veit ekki hvað það. Það voru í myndu.
með þeim.
Ég var þannig nú, sko. Ég sýtti fyrir það. Já, svo er ég að horfa á það.
40 sinnum.
Come on.
Proberen